Sosiedade sivíl hala'o diálogu ho reprezentante partidu polítiku sira kona-ba orsamentu bazeia ba direitu ema ho defisiénsia nian. Tersa-feira semana ne'e, Core Group Transparency realiza diálogu entre sosiedade sivíl ho parpol sira ne'ebé apoiu husi Oxfam no Australian Aid iha salaun haat. Koordenadór Nasionál Core Group Transparency, Sabino Fitung dehan, konvida partidu polítiku sira mai halo diálogu, tanba sira ne'e mak sei sai ministru no deputadu, nune'e oinsá para bele haree didi'ak Orsamentu Jerál Estadu ida ne'ebé inkluzaun ba ema ho defisiénsia sira. Enkontru ka espasu diálogu ida-ne'e ho partidu polítiku asente parlamentár. Signifika partidu lima ne'ebé povu hili iha parlamentu. I ami hakarak halo diálogu ho partidu polítiku ne'e tanba partidu polítiku ne'e ema mak sei sai ba ministru, sei sai ba deputadu. Entaun ami hanoin, bele husi sira, sira bele hato'o ba sira-nia ministru ka deputadu sira para oinsá tau Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé inkluzaun ba ema ho defisiénsia. Liga ba CRPD nian ne'ebé ita ratifika tiha. Entaun, kolega sira hatene katak iha sensus 2023 oin daudaun ita iha por volta 93 ribu ema defisiénsia. Entaun, ida-ne'e boot tebes. Ami hanoin katak espasu diálogu ida-ne'e kontinua ho partidu polítiku sira, labele halo partidu polítiku sira hanesan instrumentu momentu iha kampaña eleisaun. Mas iha tempu hanesan ne'e ita ko'alia ba malu, rona malu, rona ema defisiénsia ninia lian, ema defisiénsia mós rona sira-nia lian, para oinsá ita tau hamutuk ideia lori asuntu defisiénsia nian lori ba oin. Liuliu liga ba asuntu sira defisiénsia nian ne'ebé asesivel ba inkluzaun ba ema defisiénsia. Ita hakarak Orsamentu Jerál Estadu 2024 agora, kada ministériu sira ne'ebé aplika iha sira iha planu asaun nasionál ba ema. Iha sorin seluk hanesan eis-deputada Partidu Demokrátiku, Elvina Sousa Carvalho hateten, iha diálogu ida-ne'e atu ko'alia no kontinua komitmentu husi Partidu Demokrátiku nian ba asuntu defisiente, inkluzaun no asesibilidade husi portadór defisiénsia. Aleinde ne'e rona mós sira-nia hanoin no problema ne'ebé ema ho defisiénsia sira hasoru durante ne'e. Partidu Demokrátiku ohin ne'e atu bele ko'alia ho maluk sira portadór defisiénsia, komitmentu i kontinuasaun komitmentu husi Partidu Demokrátiku ba iha asuntu defisiénsia, inkluzaun, no mós kona-ba asesibilidade husi maluk sira portadór defisiénsia. Tanba ita haree durante ne'e, iha ita-nia maluk portadór defisiénsia em número 30 mil e tal. I ida-ne'e ita bele hatete katak sira mós durante ne'e sira diskriminadu, sira mós iha, depois kuandu haree ba iha asesibilidade ba sira, espasu públiku sira, no mós edukasaun inkluziva, sira-ne'e sira sente diskriminadu. Ohin ne'e ami hanesan partidu mai rona sira-nia hanoin, rona sira-nia problema saida mak durante ne'e sira hasoru. Tanba Core Group hanoin katak, Core Group Transparency hanoin katak partidu sira iha podér atu halo mudansa. I agora daudaun partidu PD mós tama iha governu, ho ida-ne'e maka sira mós konvida mai para haree, halo advokasia, oinsá para halo polítika, kria ambiente ida ke saudavel, ambiente ida ke inkluzivu ba maluk sira. Koordenadór Core Group Transparency mós husu ba ministériu sira tenke tau orsamentu ne'ebé adekuadu iha Orsamentu Jerál Estadu ba kada ministériu, ba asuntu infraestrutura, edukasaun, saúde, no ba ema ho defisiénsia sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.